Nyob zoo na yom, hmo no kuv yuav los qhia rau peb thaum peb los muag khoom, yam twg thiaj los yam yuav pab tau peb yuav muag tau khoom mus na yom. Los muag khoom na, koj yuav tsum kawm txuas duab thiab txuas video na yom. Duab tseem kawm mas yooj yim xwb, tab sis mas yog video mas koj yuav tsum paub hais tias chỉnh sửa video na yom. Ces Nyab Laj muaj lub npe hais tias edit video na. Koj tsis ua tas paub keej keej, koj tsuas paub cơ bản, paub tso ntawv li cas hauv koj zaj video thiab koj tham mus txog cov tias ý chính koj yuav tsum txawj muab koj cov ntawv coj mus tso hauv. Thaum koj tham ko thiaj li cov tib neeg lawv los saib lawv thiaj li nkag siab, lawv thiaj paub tias koj muag dab tsi, ces lawv thiaj paub tias koj kuj yog ib tug paub chỉnh sửa video thiab li ntawd yus thiaj li yog ib tug tib neeg los muag khoom muab hais tias yog chuyên nghiệp na yom. Ces yus tsis paub ntau tab yus yuav tsum paub cơ bản no. Ces qhov tias chỉnh sửa video thiab chỉnh sửa hình ảnh no mas yog ib qho tias nws kuj muaj zog kawg thaum peb los muag khoom na, peb yuav tsum kawm qhov no na. Thaum peb cia li tsim siab los tsa peb tus kheej thiab los kho peb tus kheej so online los muag khoom mas peb txhob ntshai kawm ib yam dab tsi na yom. Peb mus saib saib lus ua tau dab tsi, peb mus saib saib yam twg tsim nyog kawm coj los kho tau peb txoj hauv kev ua lag luam so online na. Ces peb yuav tsum kawm na, kawm mus kawm los txhob tso tseg os. Ces peb kawm tau yam no ces peb txhob xav hais tias yeej ua tau ntev mus na, vim yog so online mas nws cập nhật liên tục na. Ces peb yuav tsum mus soj ntsuam saib, mus saib saib puas muaj dab tsi hloov li cas, es li ntawd peb hloov raws thiab peb kawm raws, ces li ntawd peb thiaj li nyob tau mus ntev na, vim yog so online mas cạnh tranh kawg thiab na, vim yog so online tsis yog ib teg tau noj, peb yuav tsum siab ntev maj mam ua na. Ces peb yuav tsum maj mam kawm, maj mam ua, maj mam muag khoom, maj mam hloov pauv li ko peb thiaj li ua tau mus na. Ces peb yuav tsum muaj ib lub tư duy tias ua lag luam so online ces peb yuav tsum muaj qhov tư duy lâu dài na yom. Ua ntev naj ntev xyoo na, txhob xav tias peb ua peb hnub tau noj. Peb yuav tsum ua ib lub hlis tsis tau, peb lub hlis tsis tau, rau lub hlis tsis tau los peb yuav tsum mus ua mus ib xyoos mus ob xyoos thaum ntawd, yog tsis tau tiag ces peb mam tso tseg los yeej tau. Tab sis kuv ntseeg tias yog peb muaj siab los ua thiab peb kawm tas hloov pauv, kawm tas hloov pauv li ko mus mas peb yeej muag tau xwb na. Vim yog so online cov tib neeg nws coob tshaj na, peb txhob xav hais tias thaum peb nkag so online puav leej pom leej twg los muag khoom, leej twg los muag khoom, tsis muaj leej twg los yuav peb cov khoom na, peb txhob xav li ko. Koj sim mus saib mas, koj mus nram tej khw xwb koj pom cov tib neeg mus kav kev khw tej ntawd xwb koj twb pom coob dhau na. Ib lub kev khw yog hnub kiab ntawd koj mus koj pom twb muaj li ob peb txheeb tus tuab neeg lossis muaj tsheej ciaj tus tuab neeg na. Ces koj sim mus xav saib mas so online nws coob li cas na, coob kawg na. Peb txhob xav, peb txhob muaj ib qho tư duy tias cov tib neeg so online nws tsawg tsawg na, coob kawg na. Yog peb ua yog peb mus yog mas peb yeej muag tau khoom na. Tab sis yog peb ntshai kawm na, kuv pom peb muaj ib txhia los muag khoom, peb ntshai ntshai muaj ib yam nyuaj hlo ces peb cia li muab tso tseg peb tsis kawm na. Koj yuav tsum muaj ib qho tias kev xav, yuav tsum muaj ib qho nyuaj rau yus, yus mus daws qhov teeb meem ko yus kawm na, yus kawm yus thiaj hla dhau teeb meem ko. Li ko thiaj yog ib tug tib neeg los muag khoom thiab los ua lag luam so online na. Muab hais los txog mas peb yuav tsum hloov pauv, kawm hloov pauv li ko peb thiaj li hloov tau peb txoj kev ua lag luam online thiab peb thiaj muag tau khoom mus. Txhob ntshai kawm na, kuv hais rau peb na, peb txhob ntshai tsam peb ua tsis tau na. Yog peb muaj siab kub peb kawm peb yeej ua tau xwb na, vim yog muaj ntau tus lawv cov tib neeg lawv mus tau lawv ua tau, vim yog thaum tsib thawj lawv los ua mas lawv kuj muaj qhov nyuaj siab thiab lawv muaj qhov no tsuam tshuam ntawm yog lub neej kawg na, lawv twb kawm lawv hla dhau. Ces kuv ntseeg siab tias yog peb los peb yeej ua, peb kawm tsis tso tseg, peb tsis tso tseg li ko, peb yeej ua tau mus xwb na, vim yog luag kawm tau peb yeej kawm tau xwb na, peb txhob txhawj na. Luag kawm ib hnub luag ua tau, yog peb tsis txawj ntse li luag, peb kawm peb hnub peb ua los yeej tau. Luag tau 100 feem pua, peb tsis yuav ntau, peb tau 80 feem pua xwb, twb txaus siv hauv peb lub neej na. Peb yuav tsum kub siab thiab na. Hmo no kuv los hais los txhawb zus li no xwb, kom peb cov ho nws ua lag luam lossis cov twb ua mus ntev tsis tau txawj hloov pauv tsis tau kawm dab tsi chuyên sâu los nej luag noog, kuv txhawb zos li no kom peb ua mus tau kawm tau hloov tau mus na. Yog yeej muaj txhua yam teeb meem yeej muaj kev daws rau peb na, yog peb kub siab los kawm thiab peb kub siab los noog lawv cov ua ntej mas lawv yeej qhia rau peb thiab, kom peb thiaj mus tau ua tau hloov pauv tau peb txoj kev lag luam, peb mus tau khoom hloov pauv tau peb lub neej na. Ok.